Jumpa lagi dengan IMV Motor Gun. Untuk kali ini yang akan kita bagikan adalah cara bagaimana kita merangkai sendiri atau bikin sendiri modul klakson putus-putus atau modul klakson echo yang ada efek echo itu yang suaranya bergema berulang-ulang gitu. Itu kalau kita bikin sendiri itu bagaimana caranya gitu. Kalau video yang sebelumnya yang udah pernah saya share, yang udah pernah saya review adalah produk memang sudah bikinan dari pabrik gitu ya, atau mungkin home industry yang sudah jadi seperti itu, bukan bikinan sendiri. Lah untuk kali ini kita mencoba barangkali agan-agan kalau mau membeli langsung ke toko saya itu jauh, ataupun yang di luar daerah kalau harus membeli online di toko saya juga kena ongkirnya mahal. Jadi kalau mungkin alangkah baiknya kalau mau ya, kalau nggak mau sih ya nggak apa-apa. Kalau agan saya berharap agan tetap order di tempat saya gitu. Tapi ini saya kasih jalan keluar lah, seandainya memang nggak mau kena ongkir atau nggak mau jauh-jauh ke toko saya, ya bikin sendiri. Ternyata bisa dengan alat-alat yang mudah sekali dijumpai. Salah satunya adalah yang perlu dibeli satu flasher LED atau flasher variasi, mereknya bebas ya. Ini kebetulan yang akan kita pakai adalah merek X-Case. Kemudian satu buah relay kaki 4, ini pun mereknya bebas gitu, apa aja. Kalau mau yang paling bagus ya boleh lebih bagus, cuman harganya ya lumayan. Kemudian kabel-kabel nih, ada rangkaian kabel yang sudah saya rangkai ini menjadi 4 bagian ya, 4 macam. Yang satunya itu ini saya kasih sekun ya, biar gampang aplikasiinnya di sini. Ini di kaki-kaki ini kan tinggal masukin aja. Tapi kalau di daerah agan mungkin susah mencari sekun seperti ini. Ini kalau di kota besar banyak ya, kita bisa dibeli di toko elektronik atau di toko listrik atau di bengkel-bengkel. Biasanya ada. Ini sekun klakson ya, ini sekun cewekan dan ini sekun cowokan. Yang satu dibikin kabel seperti ini di paralel ya, jadi satu ya, jelas ya, paralel ujungnya. Dan yang satu dikasih sekun cowokan dan yang satu cewekan. Kemudian yang satu bikin juga kabel seperti ini, yang ujungnya adalah sekun cowok, yang satunya lagi sekun cewek gitu. Kalau agan mau nyolder sendiri sih nggak masalah, cuman lebih ribet lah, daripada harus modal solder mendingan modal sekun ya. Kemudian satu lagi adalah kabel yang ujung kanan kirinya itu dipasangi sekun cewek dua-duanya. Dan yang satu lagi ini sama di paralel seperti ini, jadi cabang 3 ya, cabang 3. Tapi kalau ini tadi yang salah satu ujungnya dipasangin sekun cowok, kalau ini tiga-tiganya dipasangin sekun cewekan semua. Oke, kita buka aja satu persatu. Nah, ini flashernya ya. Kemudian sudah saya bikin skemanya seperti ini ya. Jelas enggak ya? Di zoom, perlu di zoom enggak? Coba di zoom ya, sebentar ya, agak jelasan ya. Wah, mantap. Iya, ini skemanya. Nanti kalau agan-agan masih bingung dengan videonya, akan mau minta skemanya, WA aja kan ya, di deskripsi video ini kan saya kasih alamat lengkap dan juga nomor WA. Jadi agan-agan kalau
butuh skemanya ini silahkan WA aja nomor saya kan, nanti saya kasih foto skemanya. Oke, yang satu ini nih, selanjutnya ya, ribet kali. Ini jalur, jadi kan biasanya sudah terpasang kalau ada klakson bawaan. Ini yang kita contohkan adalah klakson bawaannya ya. Ini klakson bawaan yang single ya, single. Soketnya kita cabut dulu dua-duanya ya, soketnya kita cabut. Dan ini yang plusnya itu nih masuk ke flasher yang ada ini apa namanya, ada simbol huruf B. Jadi yang ini, nah ini kabel yang ininya cowok, ujungnya cewek, ini yang ujungnya apa namanya cowokan ya. Ini kita masukin yang dari arah klakson kan ujungnya seperti ini kan, nih ya. Oke, nanti akan lebih jelas sih kita kalau di motor ya, kita praktek ini motor. Kemudian kan kita pasangin seperti ini. Ini umpamanya contohnya itu dari motor. Ini yang udah dua deh, yang kanan kiri. Nih, kanan kiri yang min dan plus. Ini yang plusnya kita colok ke sini, terus kita colok ke B. Nih, ini, nah ini ada simbol B. Nah kita colokinnya ke sini, ya. Kita masukin ke sini, nih B. Terus kemudian yang L-nya, ini yang L ini ya. Ini kita mana tadi ini. Nah, ini kan dirangkai ya. Nanti di paralel, yang L itu di paralel ke relay nomor 86 dan 30, atau kebalik juga nggak masalah, 85 dan 30 gitu. Ini bentuknya seperti ini kalau sudah di paralel. Ini ngambilnya dari yang ini L tadi ya. Ini L, yang L itu kita masukin di sini. Mana gambarnya? Ngawur aja. Masukin di sini. Iya. Bless. Oke. Setelah itu kita siapkan relaynya. Kita cari nomor 30 dan nomor 86. Nih nomor 30-nya. Nih, ujung yang ini, yang tadi dari L ya. Dari L, yang dari L ini kita masukin ke relay nomor 30. Oke. Kemudian kita paralel ke 85 atau 86 sama aja. Oke, kita contohkan ke 86 sini. Masukin plus. Ya. Sudah jadi seperti ini rangkaiannya. Terus kemudian yang ini yang jalur min, yang minnya ini juga kita paralel ya, yang nanti yang satu ujungnya ke 85 dan ujung satunya itu langsung ke klakson ya. Nih langsung ke klakson, jadi di paralel seperti ini ya. Ini umpamanya ini dari sini, ini yang ini ke klakson, yang ini ke klakson, dan yang ini ke relay 85 ya. Oke, kita contohkan, kita colokin di sini ke mana tadi, 85 nya ya, 85. Yes. Siap. Nah, nih. Kemudian yang 87 nih, yang 87 ini kabelnya kita siapin yang seperti ini. Ini langsung ke soket klakson nih ya. Dari 87 dia langsung ke soket klakson yang salah satunya. Ini kita masukin sini. Lupa.
Nah, kita masukin di sini ya. Ini yang nomor 87, masukin plus. Nah, itu sudah jadi. Ini kalau sudah begini, ini tinggal diaplikasiin di motor. Nah, ini yang cewekan, yang cowokan dua-duanya ini tadi adalah yang ini nanti dimasukin dari soket asli bawaannya motor nih ya. Kita tinggal colokin dia ke situ plus, jangan sampai kebalik, tapi antara min dan plusnya, dan setiap motor itu berbeda min dan plusnya. Kemudian yang ini ya, kalau sudah jadi rangkaian seperti ini gampang aplikasinya, soalnya tinggal yang nganggur kan tinggal 4 kabel, ini ke soket bawaan klakson dan ini ke soket langsung ke klaksonnya. Oke, seperti itu ya. Oke, sudah jadi seperti ini. Jadi nanti kita tinggal bikinin lagi videonya yang bagaimana tutorialnya pasangnya di motor. Soalnya kalau mau disambungin dengan video ini nih, nanti durasinya terlalu panjang ya. Jadi video ini khusus untuk membahas bikin rangkaiannya. Oh iya, ini jangan lupa kalau agan mau diaplikasiin di motor, ini harus dibungkus dengan isolasi bakar ya. Semua ini isolasi bakar biar aman dari konsleting listrik ya. Tapi karena ini cuma buat sampel doang, jadi nggak saya bungkus ya. Oke, jelaskan kan ya. Jadi agan ikutin terus videonya, dan video saya yang selanjutnya nanti saya bikinin bagaimana cara pasangnya langsung di motor gitu. Walaupun motornya berbeda-beda, tapi cara pasangnya itu sama lah gitu ya. Dan kalau memang agan-agan memerlukan skemanya ya untuk panduan biar nggak bingung, silahkan WA di nomor saya yang ada di deskripsi ya. Nanti saya kirim foto skemanya. Oke, terima kasih. Sampai jumpa lagi dengan IMV Motor. Mantap. Mana jempolnya? Mantap.